Lenga ibenaken kebaktianta enda, mari siperbulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe, Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajan Surga. Ikataken kami bujur man bandu Bapa, i bas pagi wari enda tetap denga itemanindu kami. Tetap iarak-arakndu kami Bapa i bas minggu enda. Bapa, itehndu i bas pulung kami i bas inganndu enda, i bas wari enda ilakoken kami ibadah kami. Kam Bapa si nemani kami, Kam Bapa si ngajari kami, gelah kai si ilakoken kami i bas pagi wari enda banci erdalan alu mehuli. Khususna ertoto kami man kerina anak-anakndu si buat bagin i bas pagi wari enda, baik pemusik, baik song leader, bage pe baik operator. Bapa, Kam si ngajari kami kerinana. Bage pe khususna i bas pagi wari enda ertoto kami kerna diaken kami si baba setengah liturgis i bas pagi wari enda. Kam si ngajari ia, Bapa, gelah kai si ibereken man bana, tugas si ibereken man bana gelah banci ilakokenna alu mehuli. Bapa, KesahNdu si erdahin i bas ia. Bage pe Bapa, khususna kami ertoto man pendeta kami si i bas pagi wari enda, peseh kataNdu, KesahNdu si ngajari ia, Bapa, gelah kataNdu pe tangkas ipesehna man kami kerina. Bapa, ikuasaindu ia. Bage pe kami kerina i bas ingan enda. Bapa, enda me pertoton kami. Alemindu salah dosa si ban kami, gelah kami pe metunggung i adep-adepenNdu. Enda me Bapa pertoton kami, reh kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Shalom, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu, tanggal 20 September 2020. Laporan kebaktin Minggu, tanggal 13 September 2020. A. Teremna si pulung, kebaktin umum, dilaki 72 kalak, diberu 109 kalak, KAKR 17 kalak, jumlahna kerina 198 kalak. Kolekte, kolekte kebaktin umum, kolekte ekstra, bage pe kolekte KAKR, ipersada kerina jumlahna 2.288.000 rupiah. Berita-berita. Pemena, nehken tanda emeritus. A. Sidang Kerja Majelis Sinode, tah pe SKMS, tanggal 25 Oktober 2019, i Retreat Center Sukamakmur, enggo ngaloken usulen emeritus man Pertua Sri Anita Beru Kaban, ntah pe Nande Agustina, ras Pertua Erliasta Beru Sitepu, Nande Pramona. Tanda emeritus enda iendesken man pertuanta enda i bas wari Minggu, tanggal 27 September 2020, i bas wari e silakoken kebaktin Minggu i gerejanta, ibenaken pukul 9 WIB. Alu protokol kesehatan ras jumlah si hadir ibatasi 100 kalak. Pertua diaken 50 kalak, anggota PJJ Rabu 2 ras keluarga Pertua Nande Agustina beru Kaban 25 kalak, anggota PJJ Rabu 4 ras keluarga Pertua Nande Pramona beru Sitepu 25 kalak. Kebaktin enda banci siikuti alu live streaming. B. Persikapen ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 26 September 2020, ibenaken pukul 15 WIB, ntah pe jam 3 karaben, i GBKP Runggun kilometer 4 enda. Peduaken kerja rani tahun 2020, keputusen sidang runggun i bas wari Minggu, tanggal 13 September 2020, kerna kerja rani tahun 2020 i tengah gerejanta ilakoken i bas wari Minggu, 4 Oktober 2020. Amplop kerja rani iendesken ku anggota perpulungen tanggal 3 Oktober 2020. Peteluken berita keluarga. A. Enggo idilo Dibata mami pertua Bapa Sindi Ginting, sektor Kamis 2, tapi orang tua Nora, i bas wari Jumat, 18 September 2020, Rumah Sakit Adam Malik Medan, janah enggo ikuburken i bas wari Jumat, 18 September 2020, i kuta Siabang-abang, Tanah Karo. B. Enggo idilo Dibata Doktor H.C. kena ukur Karo Jambi Surbakti, Bapa Nande Dio beru Surbakti, sektor Kamis 3, i bas wari Minggu, 6 September 2020, i Rumah Sakit Columbia, Medan. Janah enggo ikuburken i bas wari Minggu, 6 September 2020, i kuta Ujung Gajah, Kabupaten Karo. Ertoto kita, gelahna kerina keluarga si itadingkenna lampas terapul. Si barem momo untuk selengkapna banci sinen i bas WA PJJ-nta masing-masing. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen, ngingetken kita kerna perbahanen Jesus Kristus si mereken diriNa mate i kayu persilang guna mperdameken kita ras Dibata erkiteken dosa-dosanta. Arah enda me dalanna maka kita erdame ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewetta. E maka sipemuliakenlah Tuhan si maba dame e. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 71, siendeken ayat 1 saja. I bas gelar Dibata Bapa, si erngena ate nandangi perdamen. I bas gelar Yesus Kristus si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kita erdame ras temanta manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen. Masmur 34 ayat 5. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitap Ende-enden nomor 350 ayat si pemena. Perpulungen kundul. Pertoton pengataken bujur man Dibata si jadi ulu kedamen. Marilah kita muji Dibata, erkiteken keleng ate ras kiniulinNa si jadi ulu kedamen i bas doni enda. Nintalah i bas ukurta. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami, terpujilah gelarNdu sebab mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta, dem alu kiniulin, janah kerina tinepaNdu gelah nggeluh alu dame. O Tuhan Yesus, ipuji kami Kam sebab Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kukataken kami bujur sebab enggo iajari ras ipengasupNdu kami nggeluh i bas dame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Dibata, alu ras kita rende arah Kitap Ende-endenta nomor 165 ayat si pemena. Kecibal geluh manusia i adep-adepen Dibata. Yesus Kristus enggo mperdameken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang, gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kininggitenta erkorban i bas ndalanken perdamen? O Tuhan, ngaku kami maka metahat denga akap kami erkorban ndalanken perdamen, seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Guna pembagesi pengakunta, mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 377 ayat si pemena. Perpulungen tedis, pengalemi dosa. La meriah iakap Dibata anakNa bene i bas dosa, tapi meriah kal ateNa ngidah sekalak anakNa si jera dingen robah i bas dosa-dosa nari. E maka selaku pesuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Bagi dauhna kepultaken ras kesunduten nari, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage keleng me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Masmur 103 ayat 12 seh 13. I bas keriahenta erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji dage Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 254 ayat pemena. Kata Dibata. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, 2 Samuel 13 ayat 23 seh 29. 2 tahun kenca si e, Absalom nggunting bulu biri-biri i Bal Hajor deher kuta Epraim. Kerina anak raja iundang ku je. Idahina Raja Daud jenari nina, "O raja, aku sangana nggunting bulu biri-biringku. Banci kang kam ras pegawaindu reh ku pesta e?" "Lang, nakku. Adi kerina kami ku jah, gulutsa nge pagi akapndu," nina raja. Isekseki Absalom, tapi la ibere raja pemindonna. Jenari isuruhna Absalom lawes. Tapi nina Absalom, "Adi bage seninangku Absalom Amnonlah gia reh?" "Labo perlu e," nina raja. Tapi tetap isekseki Absalom, seh dungna ibere Daud si Amnon ras kerina anak raja si dilaki lawes ras Absalom. Ibahan Absalom kerja man-man si meriah. E maka iperentahkenna man suruh-suruhenna, "Perdiateken, adi Amnon enggo melalasa minem anggur, janah kenca kuperentahken bunuh Amnon. Ola mbiar, aku ertanggung jawab kerna si e. Tetaplah ukurndu, ola kam sangsi." Ikutken suruh-suruhen e, perentah Absalom ibunuhna Amnon. Kerina anak-anak Daud si deban lompat ngersak keledena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu bas jam paksa enda. Ipuji permuliaken kami Kam i bas wari MingguNdu si badia enda. Tuhan, enggo ersikap kami megiken KataNdu. Ngerana dage Kam arah kemahenNdu, ersepuh babah kemahenNdu. Kam pe si mpepanken KataNdu e man kami kerina anak-anakNdu si enggo ersikap megiken KataNdu. KataNdu e kap si jadi tendang man kami, nerangi dalan si nidalani kami. KataNdu nambahi pengangkan pengertin terlebih kiniteken kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Minggu Perdamen enda ibuat erpalasken Kitab 1 Petrus 3 ayat 8 seh 17. Katana bagenda, "Ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Dage kedungenna, ersada min ukurndu ras ersada min penggejapenndu, sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu, asum kam idilona. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, la banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual. Arus jera ia i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari, jenari ibahannalah si mehuli, Arus idaramina tuhu-tuhu perdamen alu bulat ukur. Sebab Tuhan tetap natap kempak kalak bujur, janah tetap ibegikenNa pertotonna, tapi ilawanNa kalak si ndalanken perbahanen si jahat. Ise kin nuhsahi kam adi ergiah-giah ukurndu ndalanken si mehuli? Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndalanken si mehuli, malem me atendu, ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncekuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si ikatakenna. Sabap ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. I jenda sehna. Senina ras turang, penungkunen man banta, i bas menaken kami nuriken kerna Kata Dibata enda, penungkunen man banta sekalak-sekalak. Pernah lit impangta rubat? Ntah lit denga impangta rubat paksa enda, langa kita erdame? Tentuna enda kita sendiri njabapsa i bas dirinta. Mari pegejapken. Kuga nanamna sanga kam meriah denga ras sekalak, ras kenca rubat. Tambah-tambah nge kesehatenndu, tambah-tambah nge keriahenndu kenca rubat rasa. Kuga nanamna, rubat mbarenda genduari enggo erdame, kuga nanamna. Secara psikologis, adi lit imbang rubat, kuga pa pe jadi perbeben, nambahi kecedan ate, kegeluten ukur. E maka, ndai lit i jenda kataken kalak si mesikel nggeluh cawir metua dingen senang, enda. La banci melasken si jahat, bage pe la banci erbual. Arus jera i bas perbahanen-perbahanen si jahat nari. Kai ate Petrus ngatakenca enda? Maka kita banci sehat-sehat dingen juah-juahen. Jadi i bas sehat-sehat dingen juah-juahen enda me salah sada faktor si erbahanca kita banci nggeluh cawir metua. E maka kerinana tambarilah pusuh ras perukurenta. Jadi, arah Kata Dibata si ialoken kita i bas wari si sendah, si ertemaken ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Sekali nari, temana ngelakoken perdamen alu bulat ukur. Senina ras turang, ngerana kerna perdamen, kita arus sipemenana kal senina ras turang, maka ngasup kita erdame ras kalak si deban, kita harus berdamai dengan diri sendiri. Kita harus mampu berdamai dengan diri sendiri. Apa artinya? Kita harus tahu siapa kita ini. Harus sitandai ise man banta. Jadi, Petrus ningetken man perpulungen paksa si e, sebab i bas gereja mula-mula enda dah kam perpulungen i bas paksa si e, i ja pa pe ringan, sebab surat Petrus enda isehken man anak-anak Dibata si enggo ipilih, e me kalak perlajang si merap i belang-belang propinsi Pontus, Galati, Kapadokia, Asia, ras Bitinia. Kiniseran si nialami kalak Kristen paksa si e iayak-ayak, icikuraki, itangkap, seh pe lit ibunuh. Terlebih-lebih i kota Roma, kekejaman Kaisar Nero, tutungna kalak Kristen geluh-geluhen. Luar biasa, penyiksaan-penyiksaan, kiniseran-kiniseran si nialami kalak Kristen paksa si e. Kuga kita banci erdame ngidah bage buena kiniseran si reh man banta erkiteken perbahanen-perbahanen si jahat si nilakoken kalak si deban nandangi kita? Jadi, Tuhan Yesus, i bas Ia ipakuken ku kayu persilang, ngasup denga Ia erbelas ikat datas kayu persilang. "O Bapa, alemi kalak enda sebab la iangkana kai si nibahanna." Senina ras turang, berdamailah dengan diri sendiri. Kai ate kami ngatakenca enda? Petrus pe ngataken man perpulungen paksa si e, "I japa pe kam ringan, ngidah kecibal si bagenda rupana, bage buena kiniseran si reh i darat nari, erkiteken perbahanen kalak jahat man banta, tandai ise kita, ula kita nggit seri ras ia." Cidahken, tuduhken maka i kita enda kalak Kristen si enggo iperdameken Dibata ras dirina arah kematen Tuhanta Yesus Kristus. Jadi senina ras turang, kita enda kalak si enggo iperdameken Dibata ras dirina. Kita enda enggo itebus alu dareh Tuhanta Yesus Kristus. Kita enda enggo ngaloken kegeluhen si mbaru. Jadi e maka sicidahkenlah orat nggeluh bagi nina temanta enda, ngelakoken perdamen alu bulat ukur. E maka da kam, kalak si nggit rubat, kalak si la nggit erdame, e ngatakenca ia la ngetek maka ia enggo iperdameken ras Dibata. Enda. Jadi, kalak si nggit ngelakoken perdamen alu bulat ukur, teridah arah. Jadi enda poin si pemena arah Kata Dibata si ialoken kita. Ngelakoken perdamen alu bulat ukur ertina si pemena. Nadingken kejahaten, la erelem-elem, ngelakoken si mehuli, bulat ukur erbahan perdamen. Bagi kai si ndai ikataken i bas invokasionta pe, tangkas je ikataken, "Tadingkenlah kejahaten, lakokenlah kai si mehuli, bulatkenlah ukurndu erbahan perdamen." Enda. Jadi tandana kita ngelakoken perdamen alu bulat ukur, si pemenana kita nadingken kejahaten, sebab kita enda anak-anak Dibata, anak-anak terang, anak-anak si enggo itebus. E maka Petrus ngajuk man perpulungen paksa si e, ngajuk kita senina ras turang, maka ersada min ukurndu, sehati sepikir, bage maksudna, ersada min penggejapenndu, sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina, dingen mesayang, janah meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat, ntah sumpah alu sumpah, tapi balaslah alu pasu-pasu, sebab pasu-pasu me si ipadanken Dibata iberekenNa man bandu. Tentuna senina ras turang, melaskenca la segampang ngelakokenca. Tapi inget senina ras turang, enda me seharusna orat nggeluhta selaku kalak si erkiniteken. Jangan bangga menjadi orang Kristen kalau kita tidak bisa memaafkan orang lain, mengampuni orang lain. Jangan bangga menjadi orang Kristen ketika kita tidak mampu berdamai dengan orang lain. Jadi, kata enda me si man suanenken, si man lakonken i bas kegeluhen. Minggu enda minggu perdamen. Mbabai kita nerusken perdamen ku sekelewetta. Jadi, mari i bas kegeluhen enda, orat nggeluhta, karakter orang percaya, inilah yang harus kita perjuangkan dalam hidup. Ersada min ukurndu, ersada min penggejapenndu, sikeleng-kelengen min kam bagi ersenina. Jadi Petrus ngatakenca, uga kita banci menjalin hubungan dengan orang lain, anggaplah kita bagaikan saudara memiliki hubungan darah. Tapi megati pe teridah dah kam. Lit kang kalak, sada nande sada bapa ia la siperiahen, sada dareh, hubungen dareh. Tapi ras kalak si deban, dauh bapa, dauh nande, banci meriah. Ini semuanya adalah kepalsuan. Kepalsuan. Identitas sebagai orang Kristen itu masih palsu. Enda mate Paulus ngatakenca, kita harus membawa perdamaian. Dingen mesayang. Kita erkepe-kepe nggeluh enda, bage kepeken kam ari, bage kepeken kam ari. Lit kalak la bagi sura-suranta, oh, bage kepeken kam ari enggo kutandai kam, oh, bagenda denga kepeken kam ari. Erkepe-kepe, kita mesayang. Meteruk ukur. Meteruk min ukurndu sekalak nandangi si debanna. Terlebih enda senina ras turang, kalak Kristen paksa si e ngenanami kejahaten-kejahaten. Tapi kai nina Petrus, kai nina Kata Dibata, ola balas perbahanen si jahat alu si jahat. Jadi, ngelakoken perdamen alu bulat ukur, nadingken kejahaten, la erelem-elem. Teridah ndai bas ogenta. Kai si nilakoken senina ras turang, kai si nilakoken Absalom erbalas man Amnon. Absalom ras Amnon enda sada bapa lain nande. Lit perbahanen Amnon, situhuna perbahanen enda memang ciga ate. Ciga ate erkiteken iperkosana turang Absalom. Si teridah i jenda senina ras turang, maka i bas ogenta ndai, Absalom erelem-elem. 2 tahun si lewat enggo kejadin e. 2 tahun si lewat. Gara denga i bas pusuhna, erkite-kiteken Amnon enda iperkosana turang Absalom. Iperkosa Amnon turang Absalom. Gara kal i bas pusuh Absalom. Kuga enda? Lit sura-surana lako munuhsa. 2 tahun e maka isehkenna sura-surana enda. Ibunuhna, isuruhna anak buahna mbunuh Amnon. Senina ras turang, dikune kita erelem-elem, dosa yang satu akan melahirkan dosa yang lain. E maka, Kata Dibata pe ngatakenca, "Ola simpan rawandu seh ben wari." Ertina, ola bereken Iblis engkuasai pusuh ras perukurenta. Tapi anak-anak Dibata arus ngasup, ngalemi ras mindo guna ialemi, sanggup memaafkan dan mau meminta maaf, supaya tidak berlarut-larut. Bagi kasus Absalom ras Amnon, erelem-elem. Jadi, enda poin si pemena senina ras turang, mari sigargari bas pusuh ras perukurenta, nadingken kejahaten, la erelem-elem, ngelakoken si mehuli, bulat ukur erbahan perdamen. Engkai maka enda si harus silakoken? Kita enda enggo iperdameken ras Dibata. Adi lang, berarti kita tidak percaya, kita tidak meyakini bahwa kita ini sudah diperdamaikan dengan Allah. Kita ini milik Allah, kepunyaan Allah. Jangan biarkan, jangan pakaikan pikiran kita, hati kita, daging kita untuk hal-hal yang jahat. Tinggalkan yang jahat. Poin si peduaken. Pang ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Jadi kualitas seseorang diukur dari pengorbanan yang dia berikan. Enda senina ras turang. Jadi ola siakap, adi lit umpamana la kita siperiahen ras kalak, kita leben berinisiatif untuk berdamai, kita yang mendahului, jangan pernah berpikir bahwa kita lebih rendah, kita lebih kecil. Tidak, kita lebih unggul. Itu. Kita lebih unggul, adi kita si ngelebekenca, enda. Jadi, endam karakter kekristenen. Pang ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Tangkas ndai ituriken i bas ayat 17. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Jadi mari senina ras turang. Benaken bas jabu-jabunta nari. Kita pe bas jabu-jabunta, dikune lit perjentiken-perjentiken antara perbulangen ras ndehara, erlumbalah. Erlumbalah. Adi sedekah enda perbapan leben rusur merkuankenca, ntah pernanden leben merkuankenca, enda erlumbalah. Siapa yang cepat, siapa yang berinisiatif terlebih dahulu, berarti dialah yang lebih unggul. Pang ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Jadi, senina ras turang, arah kata Dibata enda, kita kap duta-duta Kristus, membawa perdamaian, membawa perdamaian. Terlebih-lebih i bas paksa enda dah kam, i bas masa-masa pandemi enda. Ulanai padah tambahi kal kegeluten ukurta. Ulanai padah tambahi. Enda masa-masana kita ngelakoken perdamen, gelah keriahen jadi sikerajangenta. Lit pernah sekali jadi dah kam, lit sekalak ndehara, memang ndeharana enda keleng kal atena perbulangenna. Bas sada wari, sura-surana memberikan pelayanan yang maksimal, pelayanan yang khusus, surprise untuk suaminya. E maka teleponina perbulangenna erdahin bas kantor. Tapi keri pulsana, keri pulsa ndeharana enda ndai. E maka lebuhna anakna bas lantai dua. "Anakku, mari kuteruhken lebe, anakku." Lebuhna anakna. "E kai, Mak?" nina anakna. "Anakku, telpon dulu bapak. Telpon dulu bapak. Dia mau dimasakkan apa hari ini? Sungkun lebe bapandu, kai ban gulen wari sendah, gelah sikap sekali kuban," nina. "We, Mak," nina anakna ndai. Telpon anakna. Telu kali ulihina, maka rehna man nandena, "Mak, telpon bapak nggak ngangkat, malahan ada suara cewek yang menjawab," nina. Ia mis gara kal pusuh nandena ndai, ndeharana ndai, mis gara kal pusuhna. Tapi bunikenna bas lebe anakna, "Udah, nakku, udah, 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 udah. Naik lagi kam, nakku, udah, udah, udah," nina. Tapi ndeharana ndai enggo gara kal pusuhna. Sekalian dat nge anak ende, ten. E maka timaina perbulangenna mulih karaben, bage reh perbulangenna masuk ku rumah, bal-balina minter. Bal-balina enggo sikapkenna je perpalu, bal-balina, ia perbulangenna pe sengket lanai tanggung. Enggo gejek, enggo gejek, tetangga pe enggo rehen, seh kepling pe enggo reh. "Kai nde, kai nde, kai nde? Ini kau berselingkuh dengan siapa?" Oh, minter bage nina man perbulangenna. "Kau berselingkuh dengan siapa? Kau sudah, kau mau madukan saya, kau sudah berselingkuh dengan perempuan lain." Ini girgir ndeharana, perbulangenna enggo tedarehen. "Enggak ada aku berselingkuh, enggak ada berselingkuh, enggak ada berselingkuh." "Tunggu dulu, Bu, tunggu dulu, Bu," nina kepling ndai naruhisa. "Enggak ada kau bilang, mari nakku turun dulu, bilang. Ini saksinya anak kita. Dia telpon kau, cewek pula yang ngangkat," nina. "Betul, nakku?" nina bapana ndai man anakna. Betat anakna ndai. "Betul, Pak. Betul, Pak. Tadi kutelpon Bapak tiga kali, cewek yang ngangkat, Pak." "Apa katanya, nakku?" nina bapana ndai. "Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Cobalah beberapa saat lagi." Perbulangen enggo kap ndu kena bal-bal. Perbulangen enggo kena bal-bal. Kai ate kami ngatakenca, megati terjadi perubaten erkite-kiteken miskomunikasi. Negative thinking, megati kal bage bas kegeluhen enda. Megati kal bas kegeluhen enda kita mencurigai seseorang, negatif pikirenta nandangi seseorang. Wari si sendah, mari, positive thinking itulah ciri daripada orang beriman. Jangan pernah berprasangka buruk terhadap orang lain. Walaupun ada kata-kata orang lain yang menyakitkan sekalipun, tetaplah positive thinking. Maka ola turah perubaten, enda me maksudna, senina ras turang. Jadi karakter kalak si erkiniteken, si maba perdamen, e me biak-biak Kristus. Biak-biak Kristus. Terlebih masa-masa pandemi enda. Ola nai sitambahi kegeluten-kegeluten ukur. Ola nai berprasangka buruk, negative thinking terhadap yang lain. Tapi selalulah positive thinking. Amin. Ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si ni Surga, kataNdu enggo begiken kami, kataNdu enggo aloken kami. Tuhan, enggo ipersingeti Kam kami, kuga kami enggo iperdameken Kam. Manusia si perdosa. Ras enggo ipersingeti Kam kami, Tuhan, maka kami pe arus maba perdamen ku sekelewet kami. Tuhan, pengasupken dage kami. Ngasup kami maba perdamen alu bulat ukur. Sebab guna si e kap kami itebus Kam. Pasu-pasu kataNdu, i bas Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina mari radu ras kita kena tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda. Ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Turang ras senina, si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta kata Dibata, Epesus 2 ayat 14. Sebab Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e dingen si erbahanca ia tetap ermusuhen. Tupung sisehken persembahenta, mari radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 281 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto kerna persembahen bage pe pertoton syafatta. Toto kita. O Dibata Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, terlebih i bas paksa enda, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Ngaku kami maka kerina kiniliten si lit i bas kami, ialoken kami bekas pemereNdu kap, bujur i bas pemereNdu e Tuhan, aloken persembahen kami. Bage pe anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen enda, pasu-pasu Tuhan, raduken ras persembahen si iendesken perpulungenNdu i bas minggu enda, persembahen pengataken bujur, persembahen si jadi adangen guna dana PI, diakoni, pembangunen sarana, bage pe pembangunen gereja sinodal, ras persembahen-persembahen si deban. Aloken Kam, pasu-pasu anak-anakNdu enda kerina si enggo ngendesken persembahen enda, Tuhan. Ertoto kami, nandangi kerina perpulungen Tuhan, GBKP Runggun kilometer 4 enda i japa pe ringan, pasu-pasu jabu-jabuna kerinana, si sakit, ertoto kami gelah pepalemNdu Tuhan. Kekelengen kami Nande Bella beru Ginting, si paksa enda opname Rumah Sakit Adam Malik. Ntah pe lit denga kekelengen kami si lit bas keadaan kurang sehat. La belasken kami gelarna, Tuhan, ertoto kami, pasu-pasu Kam pepalem penakitna, Tuhan. Bage pe kekelengen kami si paksa enda erceda ate, keluarga Bapa Dio I ja Bulang Dio enggo ngadap ku Kam. Tuhan masu-masu ngapuli keluarga si nitadingken, bage pe keluarga pertua kami Bapa Sindi Ginting, erkiteken iting Sindi enggo ngadap ku Kam, apuli kerina keluarga Tuhan. Sepenading orang tua kami enda sehat-sehat juah-juahen kerina keluarga. Bage pe Kam si metehsa kerna kecibal perpulungenndu pe, teh paksa enda lit erceda ate, aru ate, kebiaren tah kai gia Tuhan, terlebih erkiteken pandemi COVID-19 enda, totoken kami. Alu kuasa Kesah Si Badia, kerinana banci megegeh, kerinana banci terapul, kerinana banci tetap erpengarapen. Nandangi senina turang kami si berulang tahun i bas minggu-minggu enda, totoken kami, tambah umurna, subuk ulang tahun ketubuhen bage pe perjabun, tambah-tambah kinitekenna kemalemen atena, pasu-pasu kerina kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu-minggu enda. Bage pe Tuhan, i bas program-program gerejandu, i bas minggu si reh enda, isehken me tanda emeritus man pertua emeritus kami, Nande Agustina, bage pe pertua emeritus kami, Nande Pramona. Tuhan si masu-masu, Tuhan si pedauh alang abad, malem ate kekelengen kami enda tetap. Bage pe kerna kerja rani si nilakoken i bas minggu tanggal 4 Oktober. Tuhan si masu-masu kerina perpulungenndu, si nggejapken pemasu-masu Tuhan ku bas kegeluhen ersikap kerinana guna nehken persembahen kerja rani enda, Tuhan. Bapa si mekeja Surga, kerna program-program i tengah-tengah runggun enda pe, pasu-pasu kerina kami serayanndu, bage pe rikut ras pengurus PJJ, pengurus kategorial, satuan tugas COVID-19, kerinana banci sepengodak sepengole i bas ndahiken dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah runggun enda. Ertoto kami kerna bangsa ras negara kami, pemerentah kami, pasu-pasu Tuhan. Sehat-sehat juah-juahen pemerintah pusat seh ku daerah. Terlebih i bas masa-masa pandemi enda ertoto kami la erngadi-ngadi gelah Tuhan si mereken gegeh kengasupen kepentaren nandangi anak-anakndu manusia, si seh paksa enda rusaha guna ndatken vaksin bage pe tambar. Bereken Kam Tuhan gelah lampas erkedungen pandemi COVID-19 enda Tuhan. E kal pemindon kami man bandu. Bapa si ringan bekejen Surga, Kam si ngkuhisa pemindon pertoton si nisehken kami. Aloken persembahen kami, aloken pertoton kami sebab reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina mari radu ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas melasken perpadanen i bas Minggu Perdamen enda guna nggeluh i bas perdamen. Dibata enggo mereken perdamen man bandu, enda me si jadi tugas ras tanggung jawabndu selaku anak-anak si enggo iperdameken Dibata ras diriNa. Aku erpadan Tuhan, ngergaken perdamen si enggo kualoken i bas kam nari. Dibata ndilo kita maba perdamen ku kerina temanta manusia. Aku erpadan Tuhan, nggit erdame ras temanku manusia, janah tetap ngelakoken si mehuli, gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 381. Mari ras kita ertoto, bagi si niajari Tuhan Yesus, ertoto kita. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu, cidahkenlah perdamen e ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. Guna mpengasup kam nggeluh i bas dame, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari dage ras kita ertutu, ertutu kita. La erngadi-ngadi ikataken kami bujur man bandu Bapa, i bas pagi wari enda enggo erdalan alu mehuli i bas kami lakoken ibadah kami. Tek kami Bapa, enda kerinana labo kerna kengasupen kami, tapi tek kami enda kerna penumpak-numpakndu Bapa, banci erdalan alu mehuli. Bage pe Bapa enggo ibegiken kami katandu si peseh pendeta kami, gelah kami pe banci erdamai man sekeliwet kami. Pakekenndu kami Bapa, kesahndu erdahin i bas kami, gelah kami pe banci nuduhken selaku anak-anakndu. Bage pe o Bapa, i bas wari enda ertutu kami, khususna si buat bagin i bas wari enda, baik organis, baik song leader, baik operator, bage pe tukang syuting. Tetap Bapa, berekenndu kesehatan man kerina si buat bagian i bas wari enda. Bage pe Bapa, tetap iberekenndu rejeki man ia. Tetap i bas kegeluhen Kam si numpak-numpakna Bapa. Bage pe i bas pagi wari enda khususna ertoto kami man setengah liturgis e me diaken kami. Bapa, tetap Kam si mereken pasu-pasu man bana, tetap i bas keluargana diaken kami enda tetap banci iberekenndu kerina keluarga enda kesehaten, khususna i bas usahana Bapa, tetap Kam Bapa si mereken rejeki man bana Bapa. Bage pe tetap iberekenndu ertambah-tambah kepentaren man diaken kami enda, gelah ia banci ngasup dalanken i bas dahin-dahinna i bas gereja Bapa. Tetap Kam Bapa si ngkekep keluarga enda. Bage pe ertoto kami man pendeta kami, Kam Bapa tetap si ngajar ia, kesahndu tetap si erdahin bas ia Bapa, gelah tetap ia banci embarken beritandu i tengah-tengah doni enda. Bage pe tetap Bapa, Kam numpak-numpak keluarga pendeta kami enda, baik Nora bage pe anak si enggo ipelinindu i tengah-tengah keluarga pendeta kami enda. Tetap ijagaindu kesehatenna Bapa. Tetap Bapa, Kam si ngarak-ngarak keluarga enda, gelah keluarga enda pe tetap erpengendes man bandu saja. Bage pe sirang mulih kami i bas ingan enda, ikawalindu kami i bas perdalanen kami, pedauhndu kerina alang abat, gelah kami banci jumpa ras keluarga alu mejuah-juah. Enda me Bapa pertoton kami, la sempurna enda Kam sempurnakenca Bapa. Reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.